Ла илагьа иллаллагь, Мугьаммад расулуллагь. Ла илагьа иллаллагь, Мугьаммад гьабибуллагь. Ибрагьим пайхаммаргъа 95 йыл битгенде, уланы Исмайыл да 13 йылгъа етгенде, бир гече юхусундан Ибрагьим бир тюш гёрген, уланынг Исмайылны къурбан сой деп билдирген. Экинчи гечеде де Аллагьгъа буйрукъ болгъан: «Азиз болгъан Исмайыл мен учун болсун къурбан». Уьч керен арт-артындан шо кюйюнде гёрюнген. Сонг Ибрагьим ойлашгъан, гьакъдан экенин билген. Шо заманда токъташып, Гьажаргъа буйрукъ этген: «Исмайылны уьстюне янгы зат гийдир», — деген. Чарлап бичагъын алып, салып узун аркъанда, экисин де онгарып, янчыгъына да салгъан. Гьажар гьазирлеп ону, башын-чачын да тарап, ажайып болгъан гьалда сорады огъар къарап: «Булай гьазирлик гёрюп, нетме турасыз?» — деди. «Не муратгъа чыгъасыз, къайда барасыз энни?» Ибрагьим де Гьажаргъа: «Къыргъа барабыз», — деди. «Эки якъны айланып, къонакъ болабыз», — деди. Ибрагьим гьазир болду, не зат гелсе Аллагьдан. Сонг экиси де чыгъып юрюгенлер Маккадан. Яратылгъандан берли иблис дюньягъа чыгъып, шо гюн йимик бир гюн де айламагъан къаныгъып. Не этегенин билмей, чыдап болмай бу затгъа, Ибрагьимни янына гелди ону алдатма. «Тюшюнгде гёрген ишге нечик болдунг бармагъа? Анасындан айырып, оьз балангны соймагъа. Гёрмеймисен балангны арив юрюшю булан? Муну къурбан этсенг сен, тувармы дагъы улан?» Исмайылгъа шо заман къаратды ол гёзлерин, амма билип токътады шол малъунну сёзлерин. Иблис малъун англады Ибрагьим къайтмажакъны, Аллагь буюргъан затны ол энни бузмажакъны. Сонг иблис малъун чыкъгъан Исмайылны алдына, алдатма къасты булан гьилласына булгъама. «Атанг сени алдатып, соймагъа алып чыкъгъан». Сонг Исмайыл иблисге: «Не учун соя?» — деп айтгъан. Иблис айтды шо кюйде: «Аллагьдан буюргъан», — деп. Исмайыл къаршы туруп: «Мен рази къулман», — деди. Сонг иблис гетди ондан, сёйледи ол Гьажаргъа: «Атасы Исмайылны гьазир болгъан соймагъа». «Не учун соя уланы атасы?» — деп сорагъан. Иблис айтды Гьажаргъа: «Аллагь сой деп буюргъан». Гьажар деди иблисге: «Буйрукъ болса Аллагьдан, мен оьзюм де къошулуп союлур эдим къурбан. Даим шюкрю Аллагьгъа, оьзю бизин алагъан, оьзю сюйген къулланы тюз ёлуна салагъан». Сонг иблис тайып гетген Исмайылны алдына, сёйлеп башлагъан малъун юз тюрлю ялгъан булан: «Гьей Исмайыл, не ишдир сени ананга болгъан? Сени сое деп айтып, гече-гюн йылай къалгъан». Сонг Исмайыл иблисни гьиллаларын англагъан, къалагъан, тай шу ерден, малъун деп, урушуп къувалагъан. Иблис янындан таймай гьилла-хабарын къурду. Исмайыл бир таш алып, башына къарап урду. Иблис сонг онгдан барып, Гьажаргъа кёп йылагъан. Гьажар да танып ону, урушуп къувалагъан. Гьажар бузулмажакъны Иблис малъун англагъан. Исмайылны артындан уьчюнчю гезик баргъан. Сонг Исмайыл Иблисни таш уруп башын яргъан. Бирдагъы керен уруп, сол гёзюн де чыгъаргъан. Тез малъун эсин жыйып, къутулмагъа къаст этген. Исмайыл яш Муса да Иблисни ажиз этген. Мина тавгъа етишип, токътады ата-улан. Исмайылгъа сёйледи гёрген тюшлери булан. Бизин Есибиз Аллагь сени сой деп буюргъан. Азиз балам Исмайыл, нечик сен деп сорагъан. Исмайыл рази болуп, атасына сёйлеген. Аллагь учун къурбанман, тезлик булан сой деген. Аллагьны буйругъуна рази болуп табарсан, иншааллагь, уланынг, бек сабурман къарарсан. Итти бичагъын алып, Исмайылны ятдыргъан. Сонг Исмайыл буюруп, къол-аягъын байлатгъан. Исмайыл атасына этди васиятнама: ахыр салам айтарсан мени азиз анама. Къангъа батгъан гёлегим сен анама бермессен, сойгъанынгны билдирип, яв юрегин ярмассан. Малайиклер йылады Исмайылны гьалына, тавлар, ташлар йылады, тиледи Аллагьына. Гьей атам, энни борчунг этмеге болду заман, бетиме къарамай сой, къызгъанып бузуларсан. Исмайылны бойнуна тартып бичагъын салды, терисин гьызмай этмей, бичагъы гесмей къалды. Ибрагьим Халилуллагь тамаша гьайран болгъан, бичакъ не учун гесмей деп, шончакъы итти болгъан. Исмайыл деди: атам, языгъынг чыгъа магъа, мени бетиме къарап, къызгъанасан соймагъа. Тюшюнгде буйрукъ этип, танглагъанынг гьакъ сени. Бётте мен къапланайым, сонг къызгъанмай сой мени. Байлавларымы чечип, тайдыр бутум къолумдан, байланып сойдурмагъа уяламан Аллагьдан. Гьей атам, бузулмассан, бетиме къарамассан, Аллагьны буйругъуна хыянатчы болмассан. Ибрагьим Исмайылны байлавларын тайдырды. Сонг Исмайыл бекленип, къозгъанмай ятып турду. Ибрагьим сонг яшыны бойнуна бичакъ тартгъан, нече керен тартса да, бичагъы гесмей къалгъан. Сонг Ибрагьим бичакъны селлеп бир ташгъа ургъан. Бичакъ шо ташны гесип, таш эки гесек болгъан. Ибрагьим къарап гёрюп, бу ишге гьайран къалгъан. Этни гесмейген бичакъ ташны гесген деп айтгъан. Сонг бичагъы сёйледи болгъан ишни гьалында: Исмайылны гесме деп буйрукъ гелди Аллагьдан. Сен сюесен соймагъа, Аллагь сюймей сойгъанны. Аллагьдан буйрукъ деди Исмайылны къоймагъы. Ата-улан шо Шо кюйде гьайранлыкъда къалгъанда, женнетден бир къой алып, Жабрайыл гелди онда. Шуну йиберди Аллагь, Исмайылны къойсун деп, Исмайылны орнуна шу къурбанны сойсун деп. Гьакъыллы игит яшны ишлерин тамам къылгъан, атасын рази этип, Аллагьгъа бойнун салгъан. Уллу такбирлер салып, сыйлады макътав этип, къойну къурбан этдилер малаклар тасбигь этип. Инсанларда инсан бар, жанын къурбан салагъан, Аллагьдан не иш болса, рази болуп къалагъан. Инсанларда инсан бар, Аллагьгъа таянагъан, Аллагь учун соймагъа бир малын къызгъанагъан. Шулар да бизин йимик инсанлар айланагъан, гесгенде авуртагъан, ач болса къыйналагъан. Биревлер яшав булан ахыратын унутгъан, биревлер иман булан женнетни ёлун тутгъан. Салат-саламлар болсун Расулгъа, агьлюсюне, сыйлы асгьабларына, яшына, уллусуна. Ла илагьа иллаллагь, Мугьаммад Расулуллагь. Ла илагьа иллаллагь, Мугьаммад Гьабибуллагь.